Jõhvi Vene Põhikool kolis ajutiselt remonditööde läbiviimise ajaks Ida-Virumaa Kutsehariduskeskuse ruumidesse. Siin ootasid õpilasi ees mugavad õppeklassid ja avarakduse saal. Puudu on veel täiuslik garderoob. Jõhvi Vene Põhikooli direktor Irina Šulgina avaldab siirast tänu lapsevanematele, kes aitasid koolil kolida. Osavõtlikud lapsevanemad paigaldasid õppeklassidesse riidenagi ja jalatsite alused. Täna me seadsime ennast sisse sellesse hoonesse. See on kahe koruseline ning siin on piisavalt palju kabinette. 515 inimest mahutasid ennast ära. Väga vähese aja jooksul me suutsime selle hoone enam-vähem korda teha, et meie lapsed saaksid siin täiuslikult õppida. Nooremad lapsed, esimesest kuni kuuenda klassini, said selle poole, mis oli renoveeritud veel kutsekooli poolt. Vanemad lapsed said selle poole, mis ei ole võib-olla nii kaasaegne, kuid see on selle eest nagu ekskursioon minevikku. Peaaegu sellistes ruumides õppisid nende vanemad, emad, isad, vanaemad ja vanaisad. Tänaseks päevaks on tehtud suur töö nii kooli kui ka omavalitsuse poolt. Me uuendasime mõned kabinetid, tegime kosmeetilise remondi, mööbel tuli meie kooli hoonest ja vastavalt laste vanusele paigutasime nad klassidesse. On ka mõningaid muudatusi. Hetkel puudutab see õppeprotsessi organiseerimist. Kui varem käisid lapsed iga tund mööda spetsialiseeritud kabinette, siis täna veedavad lapsed kõik tunnid ühes kabinetis. Neil on praegu oma majake, nagu me räägime. Ning nad veedavad terve päeva ühes ja samas ruumis. Mööda kooli liiguvad kabinetist kabineti ainult õpetajad. Ida-Virumaa Kutsehariduskeskus eraldas oma ühise saali söökla jaoks ning kool organiseeris toidu toomise. Kogu toidu valmistamise protsess toimub vanas kooli hoones ning spetsiaalse transpordi ja termostega tuuakse toit lasteni. See, mis puudutab transporti organiseerimisse, siis oma valitsus eraldas kaks spetsiaalset koolibussi. See on lisaks orubussile, mis toob Oru linnaosast lapsi kooli. Üks buss võtab lapsed peale kooli juurest Jõhvi Turu parklast. Teine buss võtab lapsed peale Eesti kooli parklast. Esimene päev oli pisut segadust tekitav, kuna paljudele ei olnud selline liiklemine harjumuspärane. Kõik õppisid, kuidas koolini jõuda. Teine päev oli juba pisut lihtsam ja kõik möödus rahulikult. Lapsed teadsid, millises kabinetis keegi õpib. Me oleme vaid kolmas päev selles hoones, kuid enam ei tegi küsimusi, kuhu minna ja kus tunnid toimuvad. Harjumine võtab alati pisut aega, kuid see toimub väga õigesti ja ilma probleemideta. Selles hoones käib Jõhvi Vene põhikooli töö veel umbes pool aastat.